Já, hingað eru komin Lárus Ýmir Óskarsson og Halla Tómasdóttir. Þau eru komin úr reyndar úr svona ólíkum stöðum tilverunar. Halla úr fjármálageiranum og Lárus Ýmir er þekktur sem kvikmyndagerðarmaður. En þau eru í stórum hópi fólk sem er að boða til þjóðfundar næstu helgi og þetta er mikil framkvæmd þetta þau kalla sér þetta Maurathúuna og það er verið að boða fólk hérðan og þaðan til, í Laugardalshöll til að ræða Ísland fram til þjóðarinnar og ég veit ekki hvað, þau kannski segir mér aðeins nána frá þessu. Já, þetta er búið að vera heljarinnar, hérna, byrjaði með lítilli hugmynd, ólíks fólk sem kemur frá eins og þú réttilega segir, mjög ólíkum áttum, en við áttum það öll sameiginlegt að finnast komin tíminn til að draga línun í sandin, skilja fortíðina baki og í höndum þeirra sem þurfa að gera hana upp og fara að horfa meira til framtíðar. Og þar vildum við bara leita til þjóðarinnar sjálfar, vegna þess að við trúum að sameiginlega viska og sameiginlega kraftur þjóðarinnar, þar að segja margir maurar, geta gert miklu meira heldur en einhver einn, geta jafnvel lyft hlassi. Við vildum ná þarna saman slembi úrtaki þjóðarinnar, ólíku fólki, þverskurði þjóðarinnar, ásamt fulltrúum helstu samtaka og stofnana og hópa samfélagsins, til þess reynlega að ræða, fyrir hvað ætlum við að standa vörð í samfélaginu eftir allt sem undan er gengið, hvert viljum við fara og hvernig ætlum við þangað? Er þetta unni, sko, og planið er það sem til, það er slemp úrtak, þannig að það er bara valið svona random úr þjóðskálinu og hringt í fólk og í bóðið. Já, sko, það var nú frægt hér hérna árið þegar að einhver lét það út úr sér að það væri kannski einhver ákveðin hópa væri ekki endilega þjóðin. Nei. Og hérna, og sem maður mátti ráttulega vissan hátti sans við að færa, en það er allavega ekki þetta við að fengja það, að þegar maður tekur þessir vísindalegu aðferðir að velja slembi úrtak þetta er sem sagt handahófs úrval úr þjóðinni af báðum kynjum frá öllu landinu frá aldrinum 18 til 80 og lýðræðislega gerist það ekki og þessu fólki þetta er ekki bara eins og venjan er hringt í þetta fólk og heyrt hvaða stjórnmálaflokka þarf að kjósa heldur er að kalla til þessa fundar til þess að ræða saman ræða hvert við annað. Það er enginn sem ræðir við það eða talar til þess. Nei. Það er bara þarna samankomið í níu manna hópum út allan sal, 180 borð, og ræðir saman og fer inn í ákveði ferli. Það byrjar á að ræða grunn, lífsgildi, sín, prívat, og síðan saminast það lífsgildi sem geta gilt fyrir þjóðina í framtíðinni, síðan er talað framtíðasín og síðan er hún greind niður í hverju slík framtíðarsýn, hvað þurfum við gott heilbrigðiskerfi og dómskerfi og hvaða nú er allt saman. Og hérna, og þetta er sem sagt gert af fólki sem að er í rauninni þjóðin ef að einhver samkoma getur kalla sig þjóðina. Já, og hvernig er þetta að vinna úr öllu þessum upplýsingu sem að koma er, þarna? Eða, þetta er nefnilega alveg einstakt framtak. Það er hérna svo margir, það eru mörg hundruð, það eru 200 manns bara að stýra þessum borðum, þessum níu manna hópum að koma að þessu og það eru frábært fólk búið að búa til upplýsingatækni. Þannig að við náum utanum öll gögn fundarins og hérna þannig að strax í lok fundar sjáum við hver eru, hvaða gildi fá mesta vægi í þessu, á þessum fundi og við fáum ákveðna setningar framtíðarsýn og við fáum að sjá hluti strax í lok fundarins en í kjölfarið verður hægt að vinna enn frekar með þessi gögn og hver einasti þáttakandi og hvað hann vill, nafnlaust samt, verður hægt að sjá. Við getum greint það eftir póstnúmerum, eftir kynjum, eftir aldri í kjölfarfundarins og þetta verður bara gjöf til þjóðarinnar. Og það er þetta tölvukeyra þetta einhvern veginn þannig að þetta verður. Þetta verður allt aðgengilegt bara nánast daginn eftir fundin. Og byrja fundurinn er á Laugardegi. Og vil ég ekki koma til minni Silfur Egils eitthvað frá ykkur og segja mér frá niðurstöðum daginn eftir? Ég held að það sé fréttnæmt allavega. Ég skal bjóða ykkur, ég endilega, bara verið besta mál. En er eitthvað sérstök nálgun í svona hugmyndarlega nálgun í þessu? Eða? Ég sko, í grunninn er sem sagt fyrir utan alla þessa ágætu hluti sem hljótast af þessu, eins og þetta, eins og Halla var að tala strikið í sandin og byrja að hugsa framtíðina í staðinn fyrir að vera að velta sér upp úr vandamálum núna og fá ákveðna jákvæða umræði gang, saman fyrir það sem er búið að vera í þættinu hjá þér, að tala um að fara að reyna kannski að ræða jákvæða hlutina, frekar heldur en að bara vera í þenni eitthvað. Þetta eru svona byproduct, getum við sagt, svona bónus hlutir í sambandi við fundir, en grunnhugmyndafræðin á bakvið er sem sagt það sem hefur verið kallað collective intelligence eða viska fjöldans. Og þess vegna köllum við okkur maurana vegna þess að það er almennt talið og rannsóknum betur til þess að þau fyrirbrigði sem er í náttúrunni eins og hjá maurunum
Hjá maurathúfu, einhver starf út í skógi, eða til dæmis þannig að allir maurarnir hafa ákveðin hlutverk, það eru verkamenn og hermenn og drottningin og þernurnar og hvað það nú er, og allir, hver og einn maur gengur fyrir mjög einföldu forriti. Þeir sem sagt bara hafa og reagera á ákveðina hluti og ákveðin hátt. En síðan gerist það ef það á í nágrenninu sem grefur sig og bakkan og nálgast maurathúfuna, þá flytur maurathúfan sig. Engin maurinn veit það. Og þetta er talið sannað að þetta sé í mannheimum líka svona að það sé sem sagt einhver viska sem við, þú og ég og Halla höfum ekki aðgangað en sem að þannig að það sé eitthvað svona stórar tilfærslur í mannlífinu sem að hérna og það er ákveðnar aðferðir eins og til dæmis sem verið mjög vel gætt á fundinum til dæmis er algjörlega nauðsynlegt að láta ekki einhverja Mussolini eða Hitler að standa og messa yfir liðinu. Nei. Heldur það verður að vera þeir verður að vera algjörlega sjálfstæðir einstaklingar sem að eru setja. Það má ekki reyna að hafa það má ekki hafa nein áhrif á þá á fundinum. Engar ræður sjálfbærni eða skilur eða nokkurn skapaðan hlut. Og með þessu móti með því að halda integrity eða sem sjálfstæði hvers einstaklings á fundinum. Að þá hægt að fá út þessa visku fjölda. Síðan náttúrulega mjög avansiðu tækni sem okkar menn eru búin að hanna það sem að fólk fer hringa eftir svona ákveðin brainstorming tækni, það sem fólk nálga sameiginlega niðurstöðu líka með ákveðnum miðum og ákveðnum kerfið, þetta er rosalega flott. En þetta fólk sem að þið er búið að kalla til, það ætlar að mæta þá? Það eru 1100 manns eða rétt tæplega það búnir að staðfesta mætingu. Okay. Við munum sannlega bókum 1600 manns, við gerum ráð fyrir einhver svona brottfull á deginum en vonandi ekki. Þannig að fólk sem er ekki búið að skrá sig en fékk búið á náttúrulega að gera það strax, þetta er náttúrulega einstakt tækifæri að taka þátt í þessum degi. En manni finnst kannski að þetta sé ákveðin opnur þetta vegna þess að ég held að ég sé nú ekki einu maður á Íslandi sem hefði tilfengur að stjórnmálin hérna síðan dálítið först í einhverjum hérna, svona hjólfæri, sko. Já, kannski bara öll kerfin okkar eigil. Já. Og þetta er náttúrulega einstakt tækifæri, við erum svo lítil þjóð og fá þarna tækifæri til að koma saman og segja hvernig viljum við hafa hlutina, er eitthvað sem að þessi þjóð ætti að geta nýtt betur en nokkur annar þjóð í heiminum. Og það við erum búin að fá innlegg frá fullt af helstu fræðingum í heimi sem hafa haldið svona fundi, en þjóð hefur aldrei gert þetta með sambærilegum hætti áður. Og þeir halda varla vatni, þessir helstu sérfræðingar í heiminum í stefnumótun eða framtíðarsýn þjóða eða heimsins, yfir þessu framtaki vegna þess að þetta er í rauninni algjörlega einstakt. Ég reyndar í næsta þætti með viðtal við Don Black sem er maður sem Don Beck sem að þetta er svona pínlítið byggt á hugmyndum frá honum eða ekki. Já, meðal annars, já. Og hann er ég sýni viðtal við hann í næsta þætti. Hann er svona svolítið gúru í þessum fræðum. Hann er einn af þeim sem við höfum leitað til einmitt í. Já, við erum búin að leita í hugmyndasmiðju mjög margra og við reynum að taka það besta frá öllum en það er búin að fara gríðarlega vinna hérna bara hjá maurathúfunni og mörgum í kring eins og segir mörg hundruð manns er að koma þessu núna í sjálfboðavinnu. Og öll helstu fyrirtæki og lítil nýsköpunar fyrirtæki upp í stór fyrirtæki er að leggja eitthvað að mörgum, gefa ávexti, bændasöndugin að gefa kjötsúpu og einhverjur að gefa einhverjar þúsund kallar, þetta er bara sjálfsprottið framtak. En ég vona að ég fá að heyra svolítið af þessu í þættinum eftir viku. Það er örugglega einhverjum öðrald til ég að koma að segja þér. Ok, takk ykkur fyrir, Lárus Halla, þetta er búið í dag. Takk fyrir að horfa.